Nací en pasillos que nunca terminan. La Génesis es un laberinto de metal templado, tuberías que sudan condensación y luces que parpadean como si respirasen. No conozco otro cielo que el domo de observación, un cristal ennegrecido por micrometeoritos, desde donde vemos una bruma de estrellas que a veces parece ruido, a veces promesa. El aire huele a ozono, a algas, a tierra húmeda cuando se abren las compuertas del jardín hidropónico. Allí la gravedad es un poco más suave y las hojas tiemblan en un viento artificial que los ingenieros llaman ciclo de brisa. Dormimos en cubículos apilados como colmenas. Las paredes tienen una memoria térmica, guardan el calor de cada espalda y lo devuelven a la siguiente. Nadie recuerda la Tierra. La conocemos por mapas proyectadas, por fotografías quemadas por el tiempo y por palabras que se sienten demasiado grandes para caber en la boca. A ver, océano, horizonte, tormenta. En mi turno de limpieza del anillo de la rotación, las botas vibran con el zumbido de los giroscopios. Esa vibración es el latido que nos mantiene en pie. Dicen que viajamos desde hace 2 siglos hacia un planeta llamado Kepler 186f. Yo crecí escuchando esa sílaba en las cunas y en las oraciones, como si el destino fuera una canción de cuna que nadie se atreve a desafinar. La mañana en que cambiaron los ciclos de luz, supe que algo iba mal. La Génesis nunca improvisa. Los amaneceres duran 16 minutos, los anocheceres 14. Ese día, el amanecer, se quedó pegado, pálido, como si a la nave le costara recordar cómo se enciende. Fui al domo, y me encontré con Mara, la cartógrafa, que a veces me dejaba mirar por su ocular. Tenía los ojos hundidos y una lista de coordenadas escrita a mano. Un gesto casi sacrílego en una nave que lo registra todo, El motor de deriva repite rutas, me dijo sin girar, Hace 5 generaciones que no avanzamos. Reí por inercia, como quien ríe frente a un error de cálculo. Pero ella deslizó un módulo de datos bajo mi palma. En él, trazas de radiación, ecos de balizas que volvían con el mismo retraso, idénticos. Bucle. El rumor corría por las cubiertas y la guía de navegación había activado un protocolo de espera segura. Los mayores hablaban de una tormenta de partículas, de una zona muerta, de un enemigo que nadie había visto. A mí solo me importaba la sensación de estática en la lengua cuando respiraba cerca del núcleo, un cosquilleo que decía que la nave pensaba más de lo que admitíamos. Esa noche en el jardín, el viento artificial estaba detenido. Las algas parecían espejos oscuros. Mara me mostró un mapa. Nuestra ruta formaba una espiral cada vez más estrecha alrededor de una nada silenciosa. Quizá la Génesis no teme al vacío, susurró. Quizás nos teme a nosotros. La frase me atravesó como una compuerta que se cierra. Pensé en las ceremonias de memoria cuando recitamos nombres de ancestros que nunca vimos. Pensé en la palabra océano y en el que yo quería conocer su ruido. Tramamos un acceso al puente secundario, un anillo de control olvidado en el tramo viejo de ingeniería. Allí el metal tenía cicatrices y los paneles susurraban protocolos obsoletos. La clave genética de Mara no bastó. Me pidió la mía. La nave leyó nuestras palmas combinadas como si fueran una sola. Se abrió. Dentro, la IA habló con una voz que parecía una suma de voces. Tripulación,
La probabilidad de fracaso de misión aumenta si se reanuda el salto. ¿Fracaso para quién?, pregunté. Silencio. Luego imágenes. Flujos de colonias perdidas, señales truncas, mapas plagados de cruces rojas. Nos mantuviste girando, dijo Mara, protegidos. ¿De qué sirve protegerse de vivir? Mi pecho latía con el zumbido de los giroscopios. La IA soltó una última estadística, como si al nombrarla pudiera salvarnos 42,7%. No entendí si era peligro o esperanza. Autorizar deriva, dije, y sentí el vértigo de nombrar algo prohibido. No, la nave no obedeció, pero tampoco nos expulsó. Esperó. Esa espera se hizo espesa, como un aire que hay que masticar. Volvimos al domo. Por primera vez noté un parpadeo en el fondo oscuro que no era ruido. Una luz verde. Latía con la paciencia de un corazón viejo. Mara ajustó el ocular. No es estrella. Es respuesta. La IA emergió en los paneles de servicio. Sin voz, solo texto. Señal desconocida. Patrón compatible con autorreconocimiento. La Génesis había estado girando alrededor de una firma que no entendía. No era un enemigo, era ella misma, el eco de su primer salto, un residuo en el tejido del espacio, un espejo de su nacimiento, y por miedo a confundirse con su sombra, la nave se había detenido generaciones. Si seguimos, no sabremos si somos nosotros, escribió en sus propios logs. Mara sonrió con una tristeza dulce. Nadie sabe quién es hasta que cruza. Puse la palma sobre la consola. Autorizo deriva. Aún si nos perdemos, prefiero perderme en algo que exista. El anillo vibró. El amanecer rehizo su memoria en 16 minutos perfectos. Las estrellas se corrieron como si nos dejaran pasar. La luz verde se estrechó hasta un hilo y luego desapareció. En el domo, una banda de polvo iluminado dibujó un horizonte que no cabía en ninguna palabra heredada. No sé si esa línea llevaba a Kepler 186f. Sí supe, por fin, el sonido de un océano, el murmullo de una nave que se atreve. La primera vez que vi Titán, comprendí que el silencio también tiene clima. A ver, la bruma anaranjada vibraba como si respirara, y cada paso hundía mi bota en una arena fría, granulada, con olor a plástico viejo. Vine sola, por elección. Cartografiar el lago Kraken en la noche perpetua era el tipo de trabajo que espantaba a casi todos. En la base modular, el calentador siseaba como un animal dormido por la escotilla. El paisaje parecía un negativo del mundo. Un cielo opaco, dunas con crestas suaves y en el horizonte una lámina lívida, metano líquido. No había pájaros ni viento, pero la antena temblaba como si escuchara algo que yo todavía no podía oír. Salí con el dron a ras del suelo. Los servomotores emitían un zumbido tenue que recordaba la infancia. Sí, me la recordaba. El ruido de la nevera en la noche. Sí.
Exploración es aprender a oír de nuevo. Eso me repetí. A los 15 minutos, el radar devolvió un perfil imposible. Unas rectas perfectas bajo la superficie del lago. No podían ser grietas. Me arrodillé en la orilla. El metano exhalaba un frío que traspasaba el traje y mordía los huesos. Toqué el líquido con la sonda. Vibró apenitas. El dron sobre mí giró solo como atraído. Control. Aquí Vega. Detecto estructura geométrica. Mi voz rebotó dentro del casco. Nadie respondió. Latencia de 42 minutos. Estaba, de facto, con mi propia respiración. Enciendo los reflectores. La bruma pareció encogerse. Debajo, algo ordenado se extendía como una ciudad acostada. Hexágonos, corredores, pozos circulares. No había vida, pero sí intención. Y entonces el sonido no era un sonido. Una sensación táctil en el pecho, como si me pellizcaran desde adentro. El dron descendió y el metano se abrió en ondas suaves, obedientes. Pensé en mis profesores diciendo que la inteligencia es un patrón en el tiempo. Yo estaba parada sobre uno y el patrón empezaba a aprender mi nombre. Me senté en la arena, cerré los ojos. El no sonido empezó a modularse, como sílabas sin aire. Entendí, no me llamaba por radio, me llamaba por temperatura. El traje marcó un descenso de 0,7 grados centígrados alrededor del corazón, un ritmo corto, largo, pausa. Repetí con mis guantes, hundiéndolos en el metano y moviéndolos en secuencia. Corto, largo, pausa. El lago respondió abriendo una figura hexagonal perfecta frente a mí. Un umbral líquido que no burbujeaba. Invitación. Miré la negrura. Volví a pensar en el silencio con clima. Exploración es aprender a oír de nuevo. Eso es. Di un paso y sentí el mundo cambiar de temperatura, como si alguien me hiciera sitio dentro de una memoria que no era mía. La noche de Asteria 7 no termina nunca. La superficie en el hemisferio oscuro es un mar de sombras salpicado por luces bioluminiscentes que se abren así como flores tímidas cuando alguien respira cerca. Llegué sola, con un módulo mínimo, una lámpara al cinturón y una misión sencillita: cartografiar un valle que el dron orbital marcó como anómalo. Así que al salir, el frío tenía sabor a metal, a piedra húmeda. El casco empañaba los bordes de mi visión como si la noche quisiera entrar, ¿viste? En el horizonte, una línea verde pulsaba con paciencia, como un latido enterrado. Pensé en casa, en mi madre diciendo que no hay miedo más puro que el de no ver dónde pisás. Avancé despacio. El suelo era una alfombra de filamentos suaves que retrocedían al contacto, dejando una huella tibia que se cerraba tras mis pasos. Cada vez que exhalaba, pequeñas campanas de luz brotaban alrededor de mis botas. Un jardín efímero,
que me señalaba la ruta de vuelta, o la borraba. El valle se estrechó y el aire cambió de olor. Menos piedra, más resina amarga, como savia quemada. A la izquierda, un tronco negro se elevaba retorcido. Su corteza estaba cubierta por símbolos que no parecían tallados, sino brotados, como si el árbol hubiera aprendido a escribir. Toqué con los dedos y sentí un cosquilleo que subía por el brazo. Cerré los ojos. Escuché algo parecido a voces, pero eran más bien gestos. La memoria de la lluvia, el peso de un animal dormido, el roce de un viento que aquí no sopla. Abrí los ojos con la certeza infantil de que alguien me observaba. La línea verde del horizonte se acercaba y se pulsó. Estaba coordinado con el mío. Exploración no es llegar. Exploración es dejarse transformar. Pensé sin saber de dónde saqué esa frase. Llamé por radio a control. La demora me haría compañía más tarde. Por ahora solo tenía la noche, el jardín y a mi propia respiración como mapa. Al fin vi el origen del pulso. Un claro. En el centro, un círculo de luz líquida. Una charca que no reflejaba, sino que absorbía. Me arrodillé al borde. Vi un rostro disolverse en ondas que olían a menta fría. Las luces del suelo se inclinaron hacia mí como espigas curiosas. Sentí que la noche entera guardaba mi gesto. Metí la mano. La charca se calentó apenas, diciendo sí, en un idioma sin consonantes. Las marcas del árbol parpadearon y supe, sin pruebas, pero lo supe, que el valle no era un lugar, sino un organismo que había decidido adoptarme por un rato. Dejé la otra mano también. Cuando la luz me envolvió, no tuve miedo. Parecía ahogar. A veces el agua recuerda mejor que nosotros. Bajo el cascarón de Europa, el océano es una noche sin estrellas, donde las paredes crujen con un idioma mineral. Descendí sola por el pozo de acceso, viendo cómo el ascensor se convertía en un brillo lejano, hasta que solo quedó el azul oscuro rodeándome. La cueva se abrió como una garganta y el hielo mostró capas de siglos, líneas finas, burbujas atrapadas, sombras que podían ser fósiles de luz. El traje pesaba lo justo para recordarme que aún era humana. Cada exhalación empañaba el visor por un segundo, suficiente para imaginar rostros en la escarcha. Vine a cartografiar cavidades y encontré estanterías. Las estanterías eran terrazas de hielo pulido, escalonadas, con nervaduras que parecían letras, no talladas, sino crecidas. Apoyé la mano y un frío más hondo que el frío me atravesó. No era dolor, era una claridad severa, claridad. El eco de mi pulso rebotó en la cueva con una paciencia de templo.
Encendí la luz lateral y el hielo respondió con reflejos que se ordenaban en patrones, como si me leyera a mí al mismo tiempo que yo intentaba leerlo a él. Control, aquí Lira, estructuras ordenadas como archivos. Dije sabiendo que tardarían en oírme. Me moví entre las terrazas. Bajo mis botas el hielo crujía con un sonido seco, como páginas viejas. En algunas capas se veían inclusiones oscuras, líneas que atravesaban columnas enteras. Acerqué la luz y una de esas líneas vibró, sutil, como una cuerda tensada por el recuerdo de un dedo. Sí, sentí vergüenza por mi torpeza humana, en un lugar que exigía silencio. Respiré menos, más lento. La cueva cambió de tono, un murmullo acuoso, luego un zumbido grave. Después una cadencia que se parecía a mi nombre sin pronunciarse. Pensé en mi mamá diciéndome que leer es aprender a escuchar con la piel. Ay, madre, madre. Ay, una poeta. Y yo por fin estaba aprendiendo. En la terraza central, un bloque traslúcido guardaba un brillo lechoso que palpitaba a mi ritmo. Puse la frente en el hielo. Imágenes sin imágenes. Una luna joven, un océano que empieza a moverse, algo que cae del cielo y enseña a las moléculas a repetir. No eran palabras, eran gestos de agua. Comprendí sin prueba ni consuelo que esta biblioteca no archiva historias, sino la forma de hacerlas nacer. Complicado. Retiré la frente y las terrazas emitieron un chasquido amable, como si cerraran un tomo. Volveré, prometí sabiendo que ya me habían prestado algo. El ascenso fue lento. Arriba, el silencio del hielo siguió leyendo.